Ari, oh. Hello. Bagong gising ang baby boy namin. Bagong gising. No? No? Bagong gising ang baby boy. Good morning. Ay, magandang tanghali. Magandang tanghali. Okay. Hello. Hello, hello. Ang aming laruan na nagsasalita, gi-charge pa. Lubat pa man kayo. No? Yan ba yun na? Okay. Ba. Pep, pep, pep. Para, pep, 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 pep. Nat, nat, nat. Bye. Hello. Hello, hello. Azit. Hello, hello.